Hi everyone, welcome back again. The lesson of this script, this video, you are going to study the new lesson. It talk about the useful verbs and prepositions. Useful verbs and prepositions. 1. คำกริยาและคำบุพบทที่เป็นประโยชน์หนึ่งคำกริยาและคำบุพบทที่เป็นประโยชน์หนึ่ง Are you ready? If you are ready, let us go and practice by yourself as much as you can and then make your understanding by yourself. If you are ready, let us go and practice by yourself. Let's go. The first preposition or phrase agree with agree with ตกลงเห็นดีกับตกลงเห็นดีกับ next agree with agree with เที่ยงกับเที่ยงกับ next begin with begin with เริ่มต้นด้วยเริ่มต้นด้วย next collide with collide with ปะทะกับขัดกับปะทะกับขัดกับ next compare with compare with เปรียบเทียบกับเปรียบเทียบกับ next complete with complete with สำเร็จด้วยสำเร็จด้วย next complain with complain with ฟ้องทุกข์กับฟ้องทุกข์กับ next concern with concern with กังวลกับกังวลกับ next charge with charge with มอบหมายหน้าที่ให้มอบหมายหน้าที่ให้ next help with help with ช่วยด้วยช่วยด้วย next interfere with interfere with ยุ่งเกี่ยวกับแทรกแซงยุ่งเกี่ยวกับแทรกแซง next meet with meet with พบกับพบกับ next present with present with นำเสนอด้วยนำเสนอด้วย next provide with provide with สนองให้จัดหาให้สนองให้จัดหาให้ next quarrel with quarrel with คิดเถียงกับคิดเถียงกับ next share with share with รวมกับแบ่งปันกับรวมกับแบ่งปันกับ next trust with trust with ไว้วางใจกับไว้วางใจกับ this video this lesson break here see you the next video the next lesson thank you very much for all of you have subscribed followed all of my videos to encourage me create the new video the new lesson for you many thanks again